Norok tamni bagwi o jaga o hohom dodom khai phailai laimani abo jaga o. Media sir no, sir hai si kok hwnkhe chini North Moinima VC ni bagan, TRPC bagan abo Punobason Koloi rinmani jaga. Sir kok hwnkhe 1988 sono o bagan rwjakmani TRPC government rok. Tini TRPC government o bagan rwjakmani bisingtwi tini 88 sono bagan wngkha prothom. Prothom bagan wngma pore kunu karone bagan kaisa khamwi thangkha 88 sono khaimani. Khaimani pore TRPC taisa poriborton kwtalo 2517 jona beneficiary nawi bagan khlaijakha. O bagan khlaijakmani bisingtwi tini phatar hani wanjwi rok borokni jaga hwnwi tini tosil tisawi borok verification khai chini jaga hwnwi borok tini nisan kwchak kai kwlangkha. Borok case jidikha hwnwi. Sir abo chwng joto media rokno ma kobokjago sir, joto Tripura ni takhuk tei bukhuk chwngno kok hwnkhe hai se ADC area o wanjwi rokni jaga tamo khe wngwi man. Abo to ADC area o wanjwi rok jaga wngwi manani kunu sombhob kwrwi. Abo sir chini Longtari Valley sub division ni magistrate rokno chwng belai khe kobogo, borok abo jetwi phano chwngno siddhanto khlai rinani bagwi. Bisi wngo office rogo thangwi, bini bumung tongo eba norok je bagan kai rimani nongno TRPC rok je kai rimani obo ki nongno record tongmani je norok bumung nijeswo nokni bumung tongmani rok naiwi office ni borok rok tamo sakha? Sir, chini office ni borok hwnkhe chini TRPC ni in charge chini Sir Topon Babu, bo saka, norokni to DM fine ni hoite bagan wngjakmani, abo Dhalai district DM fine ni hoite bagan wngmani, nokni list tongo chini yago, chwng rwnai, o itimodhye nokni list rok chwng rwnai hwnwi sajak. Hwnkhe tabuk TRPC ni borok rok khe ki nokno rubber bwtwi ta radi hinwi da sa, ki rai di hinwi da sa office ni borok rok? Office ni borok hwnkhe to sir, TRPC office ni borok hwnkhe sao, norok rubber raino tongdi, rawino chini oro joma rwi tongphaidi, abo chwng naiyani hwnwi sao borok. Khe norok khe tamni bagwi ralai liya? Sir, wanjwi rok si, obo chini jaga si, ta radi, rakhai bejal wngnai. Hwnkhe tei sir, o swkango je tosil rok flag kai kwlang phai phuru, chini je tosil phainai bo sapo wanjwi rokno, je somoyo je beneficiary rok phai rubber raphaikha hwnkhe, norok taisa poriborton o borok rokni bumungtwi, beneficiary rokni borokni bumungtwi norok case khlai di thana o thangwi. Erpore borok nukjagani hwnwi saipo o tosil chini Debbarma se. Hwnkhe tosil aphuru nai wngo borok je bongno verification khai rwphai phuru kunu bongno o je borokni bumungwi kagoj ongkhorjak hwnwi nongno phunukjakmani rok de tong? Kunu kwrwi sir. Chwng je somoyo borok verification khai borok nisan kwchak rok kai phai phuru chini o je 17 jona poribar o beneficiary rok masa phano sai maya sir. Hwnkhe borok je nongno nongni bagan je verification khai rwphai phuru kunu SDM kiba proshasonni hoite kunu permission nawi de borok phai? Sir, kok hwnkhe to borok je somoyo tosil rok sao, bingo in charge no chwng notice rijak thanai mas ni 4 tarigo, hwnkhe chwng in charge no phone khai swngmani ang notice maya. Notice maya bo chini upor mohol o rwkhana, ang le notice maya hwnwi in charge chini Topon Babu sir sajak phone ni maidome. Hwnkhe tabuk norok bosor o bagan rawi chai tonglaimani koi jona? Sir, o bagan je rai chai tongmani hwnkhe beneficiary hwnkhe 17 jona, rai chamani hwnkhe prai no 10 bosor moton wngkha, 2005 khaimani. O, 16 bosor wngjakha sir, 16 bosor wngkha. Hwnkhe o bagan rai chamani, o bagan rai chamani bisingtwi tabuk wanjwi rok borokni jaga hwnwi borok tini chwngno kebengmung phunukha. Abo chini jaga se, norok oro ta rasidi hwnwi borok tini tosil. Norokno koita khai bagan khlai rimani? Sir, chwngno proti beneficiary o 325 ta khlai rimani TRPC rok. Total norok tabuk je rubber je koidin ma rayangmani koidin kakha? Sir, emne ma rayangmani to prai no 5-6 din no wngkha sir. Bagan seknai khe abo khe sabo? Chini bumung sara nama? Sir, abo hwnkhe Jarichorani Santimoy Das. Bo kunu party rok de khai? Obole sir ang kunu sijak ya. Oh. Boni jaga koi, mane bwswk kani tongo hwnwi o jaga o bo bwswk area nawi koijona no segwi kha. Bini sir tabuk bortomano to praino soi sat jona motoni bagan khopjagwi tongkha, bini 13-14 kani tongo hwnwi bo tini objection rwui tosil twi bo objection rwui tongkha sir. Mo wngo thai khe bo jaga o? Abo khe sir, wngkha North Moinima BC ni under kwlaio, Jari Sorar bai North Moinima ni BC ni kwcharma jaga. Office hwnkhe khe? Office hwnkhe Moinima TRPC, Rabat TRPC.